Уе зӕр хорз! Абон у кӕфты мӕйы фӕндзӕм бон ӕмӕ нымад у ахуыргӕнджыты профессионалон боныл. Уӕвгӕ, 20 ӕртыккӕгӕм аз ӕнӕхъӕнӕй дӕр нысангонд ӕрцыд ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕджы афӕдзыл. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ дӕр рагагъоммӕ райдыдтой фыццӕгӕм октябрӕй ӕмӕ ахӕцдзысты фарӕстӕм октябрьмӕ. Йӕ фӕлгӕты арӕзт цӕуынц алыхуызон конкурстӕ, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ ӕмӕ кадджын ӕмбырдтӕ. Уӕдӕ мах дӕр сфӕнд кодтам абоны изӕр нӕ студимӕ ахуырады къабазы кусджыты ӕрбахонын. Бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг, йӕ царды фылдӕр хай скъолайӕн чи снывонд кодта, уый тыххӕй. Уӕдӕ ма фендзыстут нӕ телеуынынады кусджыты царды уӕрӕх фӕндагмӕ чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджыты хуызистытӕ дӕр. Кӕфты мӕйы фарӕстӕм бон Цъӕйы кусын райдайдзӕн Цӕгаткавказаг этнографион фестиваль «Горянка». Цӕмӕй цымыдисаг уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр дзурӕм изӕры рады. Кӕфты мӕйы фӕндзӕм бон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ махӕн та ӕрцыд нӕ рад. Ӕмӕ уын радзурдзыстӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм ӕппӕт дӕсныйӕдтӕн сӕ сӕргъы чи лӕууы, уый тыххӕй. Нӕ сӕйраг хъайтартӕ ӕмӕ архайджытӕ та сты ахуыргӕнджытӕ. Айзӕр не ргом сымахмӕ здӕхт у. Бӕрӕгбоны фидауц сымах стут, ахуыргӕнджытӕ, дидинджыты баст, лӕвӕрттӕ, зӕрдӕбын арфӕтӕ, бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ концерттӕ иууылдӕр уӕ номыл. Уӕ номыл нӕ равдысты фыццаг хай дӕр ӕмӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты Музаты Важа, дон фӕндзӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, растӕй зӕгъын, Калоты Залина, уый та у иуӕндӕсӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ мӕнӕн хӕстӕг чи у, ӕртынстӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Мамытты Ранета. Уе хорз ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Куыд сымбӕлдыстут уӕвгӕ та уӕ бӕрӕгбоныл? Ӕцӕгӕн дидинджыты бӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ. О, райсомӕй скъоламӕ куы бахызтӕн, уӕд сывӕллӕттӕ зарджытӕ, кафджытӕ, арфӕйы ныхӕстӕ дидинджытимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ размӕ рацыдысты. Ӕмӕ уӕд цины цӕссыджытӕ дӕр вӕййы? Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕмӕнг. Ацы бон сывӕллӕтты цӕсты, стӕй мадӕлты цӕсты дӕр тынг кадджын вӕййы. Бирӕ арфӕтӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уый зӕрдӕ рухс кӕны ӕмӕ нӕ тырнын кӕны нӕ куыстмӕ. Хуыздӕр Залинӕйӕн та ӕнӕнхъӕлӕджы цы уыди абон? Ӕнӕнхъӕлӕджы дзы ницы уыди, фӕлӕ алцӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Скъоладзаутӕ уӕлдай зӕрдӕргъӕвддӕрӕй фӕуайынц скъоламӕ, цӕмӕй махӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕной. Искуы уыдис ахӕм уысм, ӕмӕ фӕфӕсмон кодтат уӕ равзӕрд дӕсныйадыл? Уӕддӕр кӕмдӕр адӕймаг свӕййы иу уысм. Вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕтты цӕстӕм адӕймаг куы бакӕсы, уӕд та йӕ зӕрдӕ барайы ӕмӕ нӕ куыст фӕкӕнӕм дарддӕр. Уӕддӕр сывӕллӕтты, нӕ? Абоны дуджы ныр мах дӕр стӕм ныййарджытӕ, мах дӕр рвитӕм скъоламӕ кӕстӕрты, ӕмӕ арӕх фехъусӕм, ома ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр кӕмдӕр фӕхъыгдарынц. Вӕййы афтӕ, цӕмӕй уӕ бахъыгдарынц ныййарджытӕ? Ома хъыгдаргӕ нӕ фӕкӕнынц. Ома се ххуысы хай ӕгӕр бирӕ куы ауыдта, хъыгдард нӕу? Ӕгӕр бирӕ дӕр нӕ. Иуӕй-иу хатт ын бынтон раст аргъ нӕ кӕнынц сывӕллӕттӕ. Цас хъуамӕ сӕ хъус дарой ирон ахуырмӕ, ирон урочытӕм. Ӕмӕ сӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма уыдон дӕр хорз зонынц. Уый хъыгдард нӕу, фӕлӕ сӕм мах фылдӕр домӕм мадӕлтӕй. Абон мӕм мӕ хӕлар ӕрбарвыста иу видео ӕмӕ дзы ис ахӕм сюжет. Сывӕллӕттӕ тӕхынц, сӕ ахуыргӕнӕгӕн дидинджыты баст дӕр бахастой ӕмӕ йын арфӕтӕ кӕнынц, уый цин кӕны. Ӕмӕ зӕгъын, дарддӕр цымӕ цы уыдзӕнис, дарддӕр та уыд уый, ӕмӕ уыцы ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг сӕхи ахуыргӕнӕгмӕ ацыдысты ӕмӕ уый дӕр схорзӕхджын кодтой кӕм дидинджыты бӕстӕй, кӕм цӕмӕйдӕр. Ома, ахуыргӕнӕг хъуамӕ йӕхи ахуыргӕнӕджы дӕр ма рох кӕна. Сымах кӕй мысут абон уӕхи ахуыргӕнджытӕй? Ер мӕн фӕнды мӕнӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ уарзондзинад мӕнӕн мӕ сабибонтӕй рахаста мӕ райгуырӕн хъӕу Бирӕгъзӕнджы скъолайы. Ӕмӕ ер абоны бон цӕгӕйдӕр Алы аз дӕр мӕнӕ нӕм, куыд ӕй зӕгъон, традици нӕ къласӕн афтӕ ӕмӕ алы аз дӕр нӕ къласы разамонӕджы бабӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ йын тынг ӕхсызгон вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ мӕ абоны бон арфӕ ракӕнын фӕнды мӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн, Ирыстоны ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн, стӕй абон цы коллективы кусын, Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы йӕ сӕргълӕууӕг Сланты Мадинӕ, уыдонӕн зӕрдӕбын арфӕ ракӕнын. Цы рауагъдонты рауадзӕм ӕрвылаз дӕр, уыдонӕй нӕ сӕртӕ бӕрзӕндты куыд хӕссӕм, алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътай, цӕгӕйдӕр нӕ ахуыргӕнджыты дӕр куыд нӕ рох кӕнӕм ӕмӕ мах дӕр нӕ ахуырдзаутӕ куыд нӕ рох кӕной, алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы абон. Важа. Ӕз ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн хохаг хъӕуы. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Илья Тедеты. Абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Хъӕуы уыдис нымад лӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр дзырдтой, ӕз куы сыстыр уон, уӕд хъуамӕ Ильяйы хуызӕн уон ӕз дӕр, зӕгъгӕ. Дӕнцӕгон уыдис. Дӕнцӕг уыдис. Ахуыртӕ фӕдӕн Змейкӕйы ӕмӕ нын уӕд скъолайы куыста Абайты Лавренти. Уый та стыр хъӕуы уыди стыр кадджын лӕг ӕмӕ нын фӕдзӕхста, цӕмӕй мах дӕр нӕхи макуы фӕхудинаг кӕнӕм. Архайдтон. Куы ацыд куыстӕй, уӕд иуӕндӕсӕм аз фӕстӕ йӕ бӕсты кусын райдыдтон скъолайы директорӕй. Ӕмӕ скъолайы директорӕй рацыдтӕ горӕтмӕ ахуыргӕнӕгӕй, хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕй? Ахуыргӕнӕг хуымӕтӕг нӕ вӕййы бахатыр. Хатыр мӕ ныхӕстӕ фӕстӕмӕ исын. Нӕ, уырдыгӕй ма арвыстой Змейкӕ. Мӕздӕгмӕ уым дӕр акуыстон Веселый хъӕуы иу ӕртӕ азы ахуыргӕнӕгӕй, стӕй уӕд раивтон профтехобразованиемӕ фӕкуыстон бирӕ азты. Ныр 20 азы бӕрц та кусын ахуыргӕнӕгӕй дон фӕндзӕм скъолайы. Уӕдӕ Зӕлинӕйӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн ис, кӕй ӕрымыса, кӕмӕн раарфӕ кӕна, кӕмӕн зӕгъа бузныг. Райгуырдтӕн Ирыстоны кадджындӕр хъӕутӕй иуы, Нарты хъӕуы. Ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ зӕгъон ӕгъдау, кад ӕмӕ ирондзинадӕй цӕмӕйдӕр хъуаг баййӕфтон, уый мӕ бон нӕу зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ скъолайы дӕр нын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг уыди Гаппаты Хъасболат, зӕгъгӕ, уый стыр ӕвӕрӕнтӕ бахаста ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ скъола дӕр йӕ ном хӕссы. О, ӕмӕ йын цы мӕрдты хорзӕхӕй уӕд. Дарддӕр ма мын уыдис тынг хорз ахуыргӕнӕг Усаты Фатимӕ, зӕгъгӕ. Уый мын уыди ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Стӕй ма стыр бузныг мӕ бон зӕгъын у Козаты Зелимӕн, кӕцы нын ансамбль Нӕртон-ы разамонӕг уыди ӕмӕ 11 азы дӕргъы дӕр фӕкафыдтӕн уым. Ӕмӕ нын Зелим бауарзын кодта ирондзинад, ирон культурӕ, ӕгъдау ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цыдӕриддӕр хауы ирондзинадмӕ, уыдон. Ома ахуыргӕнӕг канд наукӕйыл нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма ӕгъдауыл, культурӕйыл, аивадыл уарзын кӕны алцыдӕр. Не? Сымах ской кодтат уӕ хистӕрты кой, хистӕртӕ уыдзысты, уӕдӕ сымахӕн ахуыргӕнджытӕ уыдысты, кӕйдӕр загътай, нал ис а дунейыл. Фӕлӕ мах та бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг, нӕ уацхӕссӕг Ази Шаллагирмӕ мом базонгӕ фӕндзай азы скъолайӕн чи балӕвар кодта, ахӕм ахуыргӕнӕгимӕ ӕмӕ табуафси кӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Алагиры фӕндзӕм скъолайы ацы кълас литературон хонынц. Уыдысты дзы бирӕ фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хосроты Неляйы фӕрцы скъоладзаутӕ бауарзтой ӕмӕ хуыздӕр ӕмбарын райдыдтой Расул Гамзатов, Эдуард Асадов, Лев Толстойы сфӕлдыстад. Ахуыргӕнӕг сӕ ӕфтауы хъуыды кӕнын ӕмӕ раст дзурыныл, хорз ӕвзӕрӕй иртасын. Фӕлӕ уын зӕгъын, ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр кӕсдзӕни. Йе мӕнӕ дохтыр зӕгъгӕ нӕ фӕзӕгъынц. Рынчынмӕ фӕкӕсыны бӕсты фыдуаг сывӕллонмӕ кӕс. Уым афтӕ кӕсы. Йӕ ныййарджыты фӕндыдис, цӕмӕй дохтыр суа. Фӕлӕ Неля йӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ байхъуыста ӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ педагогон институтмӕ балӕвӕрдта. Хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыдис скъолайы. Мӕ-иу сӕм хӕлӕг кодтон, мӕ-иу урочыты фӕстӕ дӕр стъолы хъусы слӕууыдтӕн. Мӕ-иу цыдӕртӕ дзырдтон ме мбӕлттимӕ, цыма ахуыргӕнӕг дӕн, афтӕ. Хосроты Неля скъолайы фӕндзай дыууӕ азы кусы. Цалдӕр азмӕ бахъуыд йӕ куысты бынат баивын, ӕмӕ-иу йӕ алы скъоладзауы фӕстӕ дӕр зӕрдӕрисгӕйӕ кастис. Йӕ бон ын скъолайы нӕ бауыдзӕн, уый куы бамбӕрста, уӕд ӕм фӕстӕмӕ бацыд. Ӕрӕджы та мӕ мӕ кӕстӕр фӕрсы, Йе рдӕм дын афтӕ нӕ вӕййы, ныууадзон, фаг у. Фӕнды ма дӕ, зӕгъын, фӕнды мӕ. Мӕ, дам, мӕм уый тынг диссаг кӕсы. Куыд ма дӕ фӕнды? Дуг куыд ивы, афтӕ ивы Нелӕйы миддуне дӕр. Сылгоймаджы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ йӕ фӕдыл нӕ, фӕлӕ уый хъуамӕ цӕуа сывӕллӕтты фӕдыл ӕмӕ йӕ куыст аразы, цы рӕстӕджы цӕры, уый домӕнтӕм гӕсгӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕмӕй сывӕллонимӕ иу ӕвзагыл дзурай, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы хиуыл бакусын. Уый у, карджын ахуыргӕнӕджы раз цы зындзинӕдтӕ сӕвзӕры, уыдонӕй иу. Ӕртӕккӕйы сывӕллӕттӕ раздӕры сывӕллӕттимӕ абарӕн нӕй. Ӕвзӕр сты нӕ зӕгъын, сӕ дуг ӕндӕр у. Сывӕллӕттӕ кӕсгӕ нал кӕнынц. Ныййарджыты дӕр се ппӕты не вдӕлы сӕ сывӕллӕттӕм кӕсынмӕ. Бахӕрын кӕн, мӕ сын дзаума скӕн мӕ сӕ арвит, айдагъ уымӕй нӕу. Ныййарӕджы хӕстӕ фылдӕр сты. Неля йӕ ахуырдзаутӕм тызмӕгӕй никуы фӕкӕсы. Куы сӕм фӕхыл кӕны, уӕддӕр йӕ маст цалдӕр уысммӕ йеддӕмӕ нӕ хӕссы. Уӕдӕ йӕ бинонтӕм куы бацӕуы, уӕд дзы ахуыргӕнӕг у, уый ферох вӕййы. Хӕдзары сывӕллӕтты ахуыргӕнӕг нӕ хъӕуы, мад сӕ хъӕуы, фӕзӕгъы. Фӕлӕ хъомыладон фарстатӕ уым дӕр рохгӕнӕн нӕй. Сывӕллӕттимӕ ӕнцон кусӕн нӕу. Ӕрмдӕсны ӕлыгӕй алыхуызон цымыдисаг дзаумӕттӕ куыд саразы, афтӕ Неляйы дӕр аразгӕ у, скъоладзаутӕй фидӕны цавӕр адӕймӕгтӕ рауайдзӕн, ӕмӕ сӕ царды фӕндаг куыд ацӕудзӕн, уый. Саулаты Дзерассӕ, Александр Левченко, Челӕхсаты Алан, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Ахӕм ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Саулаты Дзерассӕ Хосроты Неляйы тыххӕй. Неля ӕцӕгӕйдӕр диссаджы адӕймаг, уый тыххӕй мӕ каникулты рӕстӕг зонӕй ӕрӕмбырд кӕны йе схы сывӕллӕтты ӕмӕ сын саразы библиотекӕ йӕ кӕрты ӕмӕ уырдӕм фӕцӕуынц. Уый тыххӕй йын стыр бузныг. Фӕлӕ мын ӕрдӕбон нӕ уацхӕссӕг загъта, Неляйы, дам, фӕндыдис суӕвын дохтыр. Фӕлӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Сымах та уӕ ныййарджыты цавӕр дӕсныйады уӕ уыдтой? Зӕгъон? О, зӕгъ. Мӕ гыццылӕй нырмӕ мӕ тынг фӕндыди ахуыргӕнӕг суӕвын. Ӕмӕ скъола каст куы фӕдӕн, уӕд тынг цымыдисӕй бацыдтӕн паддзахадон педагогон институтмӕ. Фыццаг мӕнӕ практикӕ кӕй фӕхонынц, нӕ уырдӕм куы бацыдтӕн, уӕд ма мӕнӕй амондджындӕр чи уыди. Иууылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ мӕ хотӕ ӕмӕ ме фсымӕртӕ, ахӕм зӕрдӕйуагӕй сӕм куыстон семӕ. Стӕй ахуыр куы фӕдӕн, уӕддӕр бацыдтӕн ӕппӕт фыццаг къахдзӕфтӕ акодтон, ахуыргӕнӕджы къахдзӕфтӕ Нартыхъӕуы скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фӕзӕгъынц, ахуыргӕнӕг фыццаг къахдзӕфтӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц. Вӕййы дзы бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, цыдӕриддӕр ахуыргӕнӕг уыди Нартыхъӕуы скъолайы, уыдон мын тынг баххуыс кодтой, цӕмӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцӕуа мӕ куыст. Ӕмӕ абоны онг дӕр уыцы дӕсныйадыл кусын. Иу хъуыддаг у сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ амонынц предметтӕ суй, иннӕ хъуыддаг та у семӕ ӕмцӕдисон суӕвын, иу ӕвзагыл дзурын, дугмӕ иу цӕстӕй кӕсын. Уый зын хъуыддаг у. Уӕддӕр фӕлтӕр фӕлтӕры ивы, ӕмӕ мӕнӕ дуг куыд ивы, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр ивынц, алыхуызӕттӕ вӕййынц. Цы кӕнын хъӕуы уый тыххӕй? Цӕмӕй сывӕллӕттимӕ ӕмдуг цӕуой. Мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд ахуыргӕнӕг мӕм мӕнӕ касти зӕды хуызӕн. Мӕнӕ цыма хӕдзары ницы кусы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ сывӕллӕттимӕ скъолайы кусы. Мӕ йӕм афтӕ кастӕн, иу ахуыргӕнджытӕм мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг дӕр, хъыгагӕн, нал и рухсаг дзӕнӕты бадӕт. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ-иу куы ссыдтӕн скъолайы-иу куы рцыдтӕн, уӕд-иу нӕ сыхы сывӕллӕтты рабадын кодтон, ӕмӕ-иу сӕ разы ралӕудтӕн ахуыргӕнӕджы хуызӕн. Ӕмӕ-иу мӕхимӕ диссаджы ахуыргӕнӕг кастӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕд. Ӕмӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ мӕ ахуыргӕнджытӕм кастӕн, ӕмӕ мын йе абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ ахуыргӕнджытӕ цы зонындзинӕдтӕ радтой мӕхи скъолайы, уыдоны методикӕмӕ гӕсгӕ ссарын сывӕллӕттимӕ дӕр иумӕйаг ӕвзаг. Ӕмӕ цӕмӕй уый тыххӕй семӕ ӕрмӕст урокты кусын нӕ хъӕуы, фӕлӕ фӕсурокты кусын дӕр. Уымӕн ӕмӕ фӕсурокты кусгӕйӕ сывӕллӕттӕ тынгдӕр равдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр, стӕй ӕндӕрхуызон дӕр, стӕй ӕгъдауыл дӕр, кӕрӕдзиуыл дӕр ӕнувыддӕр кӕнынц. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ фӕсурокты куыстӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, скъолаты иууылдӕр кӕнынц. Ахуыргӕнӕг ма хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ куса, цӕмӕй фӕсурокты мӕнӕ ской скодтай, нӕ, цӕмӕй цавӕрдӕр, мӕн зӕгъӕм, фӕзыгон изӕр сараза къласы мидӕг, ма алкӕмӕн дӕр дзы рольтӕ радта. Сымах уыцы куыст кӕнут? Уӕдӕ кӕй зӕгъын Ӕнӕмӕнгӕй нӕ? Уӕдӕ уыдис, мӕнӕ ӕрдӕр дуне конкурстӕ ис ӕмӕ. цӕттӕ кӕнӕм. У, кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ чидӕр лӕмӕгъдӕр вӕййы, фӕлӕ афтӕ рауайы ӕмӕ лӕмӕгъдӕр чи ахуыр кӕны, уый фӕсурокты куыст фӕкӕнӕм, уым та активондӕрӕй фӕархайы, мӕ зӕрдӕргъӕвддӕр вӕййы ӕмӕ уым йӕхи хуыздӕр равдисы. Ома миддуне адӕймагӕн йӕ миддунейы сконд дӕр бӕрӕг дары йӕ ахуырадыл, уый зӕгъмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Важа хъуыдыты аныгъуылдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстдис йӕ фыццаг урок куыд лӕвӕрдта мӕ абон, уӕд куыд уыдысты скъоладзаутӕ мӕ абон куыд сты, нӕ? Сывӕллон сывӕллон у, рӕстӕг ивы, фӕлӕ абон ноджы диссагдӕр у сывӕллонимӕ кусын. Урок радтой диссаг нӕу. Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы размӕ радтон фыццаг урок. Цы адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ урок раттын уый сӕйраг нӕу. Сӕйраг у сывӕллон дыл баууӕнда ӕмӕ скъолайы ма у ахуыргӕнӕг, фӕлӕ у ахуыргӕнӕг уынджы дӕр, фынгыл дӕр, кӕрты дӕр, хиуӕтты раз дӕр. Ахуыргӕнӕгӕн фӕрӕдийын бар нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сывӕллоны не управлять, а направлять. Афтӕ йын куы амонай, уӕд ӕнцон у кусӕн, стӕй хорз у кусӕн. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллон кӕцыдӕр предмет фылдӕр уарзы. Уый цыма ахуыргӕнӕгмӕ гӕсгӕ у ӕви предмет цӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Йе фарстимӕ мах рацыдыстӕм горӕты уынгты ӕмӕ бафарстам, радтам уыцы фарст нӕ горӕты цӕрджытӕм ӕмӕ байхъусӕм, цы дзуапп радтой, уымӕ. Первый къласӕй мын чи уыди, уый арӕх ӕрхъуыды кӕнын. Уыдис хорз ахуыргӕнӕг иронау нын хъӕуы схъомыл дӕн ӕз мӕхӕдӕг. Мӕнӕн иронау вообще дӕр математикӕ дӕр уыди уӕд иронау. Историйы ахуыргӕнӕг кодта мӕнӕ классный руководитель адтӕй ӕма хуарз нӕмӕ кастӕй в общем. Арӕхдӕр скъолайы ахуыргӕнджытӕ изӕр хъуыды кӕнын ОБЖ-йы ахуыргӕнӕджы, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы урочытӕ кӕцытӕй уыдысты, куы ниу амыдта, уӕд царды мӕ бирӕ бахъуыдис сӕ цӕуылтӕ нӕ ахуыр кодта, уый. Арӕхдӕр ӕрхъуыды кӕнын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы. Йӕ ном хуынди Софья Кайтикоевна. Хорз ахуыргӕнӕг уыди, фӕлмӕн ахуыргӕнӕг хорз нӕ ахуыр кодта. Стӕй ма нӕ физикӕйы ахуыргӕнджы дӕр хъуыды кӕнын, уый дӕр нын иу бирӕ цыдӕртӕ амыдта, мӕнӕ царды адӕймаджы цы бахъӕуы, уыдон. Се ппӕты дӕр тынг хорз ахуыргӕнджытӕ сты. Мӕ классный руководитель. Цӕмӕ? Ну, дзӕбӕх ахуыргӕнӕг уыди, ӕххуыс кодта. Хыл дӕр кодта, уӕдӕ скодта, куы нӕ ахуыр кодтам. Ӕххуыс дӕр нын кодта ахуыры, цыдӕр не мбары, садидон баххуыс кодта. Ер алы ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ нӕ кӕны. Ӕххуыс кодтам ӕмӕ нӕ бахъуыды кодтон. Мӕ сыхаг уыди. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Цӕмӕн? Уый мӕ куыддӕр ӕнцондӕр уыдис. Стӕй адӕймагӕн йӕ классный руководитель дӕр уый уыди мӕ. Уый баззади куыддӕр зӕрдӕй. Мӕхӕдӕг дӕр скъолайы ахуыргӕнӕг дӕн. Мӕхи. Математикӕтӕ Вера Семеновна. Кӕдфӕнды дӕр-иу ссардта рӕстӕг йӕ учениктӕн, никуы фӕзивӕг кодта. Алыхатт дӕр-иу ныхасӕй дӕр, амындӕй дӕр-иу нын фӕхай кодта йӕ рӕстӕгӕй. На классный руководители. Хорз адӕймаг уыди ӕмӕ уый тыххӕй. Ахӕм дзуапп дӕр радтой, фӕлӕ ӕхсызгон цы у, бирӕтӕн сӕ уарзондӕр ахуыргӕнӕг уыдис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Ӕз дӕр ӕй хорз хъуыды кӕнын, мӕ ахуыргӕнӕджы уадз мӕ ӕхсызгон уа. Уый у ӕртынстӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Уаниты Уалыты Татьяна. Хатыр, Татьяна. Зӕгъут ма уӕдӕ, уӕ раздӕры ахуырдзаутӕ уӕддӕр фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ стут, абӕрӕг уӕ кӕнынц скъолайы фӕстӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уый вӕййы уӕлдай ӕхсызгондӕр. Дӕ раздӕр ахуырдзаутӕ дӕм куы рбацӕуынц, уӕд ӕцӕгӕйдӕр уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Ома хъуыды кӕнынц, ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон куыд радзырдтой, куы фӕхъуыды кӕнынц, мӕн мӕнӕ уӕд та куыд дзырдтат, мӕ мӕн уӕд бахъуыдис цард ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр уӕлдай ӕхсызгон вӕййы, ахуыргӕнӕджы куы фӕхъуыды кӕнынц, уый. Уӕ рауагъдонтӕй ис Уӕлдай арӕхдӕр кӕй ӕрмӕсут, йе та уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм чи схызтис, иуылдӕр алчидӕр дзы хицӕн бынат ахсы зӕрдӕйы мидӕг, фӕлӕ уӕддӕр иутӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ зындгонд цавӕрдӕр хъуыддаджы систы йӕ аивады, йӕ наукӕйы, йӕ спорты. Ис уым ахӕм рауагъдонтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ис. Се ппӕт не рмысдзыстут? О. Ӕз кӕм кусын ныртӕккӕ, уым сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытӕ мӕхи ахуырдзаутӕ сты сӕ фӕндзай процентӕй фылдӕр. Ӕмӕ семӕ ӕнцондӕр уый тыххӕй кусын, ӕнцондӕр у кусын. Бирӕтӕ дзы ацыдысты амалхъом ӕмӕ нӕ бизнесы фӕдыл ӕмӕ тынг хорз, тынг хорз архайынц. Бирӕтӕ мӕнӕ горӕты спортӕй. Нӕуӕдзӕм азты ахуыргӕнджытӕн уӕлдай зындӕр уыдис. Зӕй ӕмбарын, ды нӕуӕдзӕм азты куыстаис. Куыстон. Бирӕтӕ ныууагътой сӕ куыст, ацыдысты чи базармӕ, чи кӕдӕм, чи бизнес райдта. Ды баззадтӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕз дӕр нӕ баззадтӕн. А, ды дӕр дӕхи бафӕлвӕрстай ӕндӕр раны? Иу афӕдз ӕз дӕр Раст ӕй куы зӕгъон, уӕд ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй скӕнын, иуылдӕр ӕй зонынц, мӕ ахуырдзаутӕ дӕр. Университеты куыстон ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ уырдыгӕй ацыдтӕн. Иу афӕдз фӕкуыстон мӕнӕ бизнесы. Ома, уый ӕцӕг бизнес нӕу. Уымӕн ба бизнес цы уый зонын, уыцы ахуырад мӕм ис фыдӕнӕй уый дӕр. Фӕлӕ уый мӕ куыст нӕ уыдис. Бизнесы куы кусай, уӕд ӕрмӕстдӕр дӕхицӕн ӕфтиагмӕ пайдайыл хъуамӕ хъуыды кӕнай. Ахуыргӕнӕг та хъуыды кӕны цӕуыл? Раттын хорз сывӕллонӕн хорз саразын, раст фӕндагыл ӕй сывӕр кӕнӕн, исты хорзӕй дӕ бон хорз цы у, уый йын фӕу. Ме ма цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс, ӕрмӕстдӕр ын фӕу, ӕмӕ йӕ фен, мӕ цин кӕн. Ӕцӕгӕн уый мӕнӕн ӕхсызгондӕр уыди, мӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтӕн. Ну, абон хъаст нӕ кӕнын. Ахуыргӕнӕг уӕвгӕйӕ ис бакусӕн дӕр, хӕдзар саразӕн дӕр, сывӕллӕттӕ раст фӕндагыл сывӕрӕн. Абон фаг ӕргом здӕхт цӕуы ахуыргӕнӕджы дӕсныйадмӕ? Нӕ цӕуы. Ома ӕнкъард хабӕрттыл нӕ кӕндзыстӕм, уӕддӕр бӕрӕгбон бӕрӕгбон у. Ӕндӕр ӕрдзуриккам программӕйы тыххӕй дӕр, цы нӕ нӕ фаг кӕны, цы дзы аивын хъӕуы, бирӕ лыггӕнинаг фарстытӕ ис, фӕлӕ бон сӕумӕ фарн хӕссы, куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Ӕз ма баххӕст кӕнон. Ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр уымӕй ӕхсызгондӕр ницы вӕййы, ӕмӕ йӕ рауагъдонтӕй ахуыргӕнӕг чи свӕййы. Ӕмӕ хӕрзрӕджы уыдис республикон ӕркаст хуыздӕр ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йом бахаудтӕн мӕхи рауагъдон, мӕхи скъолайы рауагъдон. Хуырымты Дианӕ ӕртӕккӕ у Алайнаг гимназы ахуыргӕнджытӕй иу, ирон ӕвзаджы мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй. Ӕмӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди, фӕлӕ иннӕмӕй та мын куыддӕр мӕхимӕ ркастӕн, мӕ скъоладзауимӕ куыд ерыс кӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр арфӕйы ныхӕстӕ ракодта уый дӕр мӕнӕн уым се ппӕты астӕу дӕр. Ӕмӕ эр, зӕгъӕм, ахӕм фӕстаг фарстмӕ фӕнды раттын. Ахуыргӕнӕг нӕ уӕд цавӕр дӕсныйад, чи уӕ цавӕр дӕсныйад райстаид? Ӕз мӕхи никӕцы ран уынын ахуыргӕнӕг йеддӕмӕ. Уӕддӕр нӕ зӕгъгӕ, уӕд дыккаг дӕсныйад цы у, дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Фӕндырӕй хорз цагътон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн музыкалон кусӕг рауадаид. Важа. Нӕ зонын, фӕлӕ уарзын ныв кӕнын, уарзын уацтӕ фыссын, ӕцӕгӕн журналист уыдаин кӕнӕ. Ага, кустӕ уыдаиккам. Ма ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уал аз уымӕн нӕ кусын, фӕлӕ ма кӕддӕр ма-иу афтӕ дӕр хъуыды кодтон, мӕнӕ мӕ фыццаг къласы мын афтӕ загътой. Уайтагъддӕр ис, дысон-иу кӕм уыдтӕ, дысон та кӕм уыдтӕ, ой, мын афтӕ бакодтой, Ранита Петровна, вам в следственном отделе нужно работать. Ома раиртӕстай? Раиртӕстон иу сӕ, о, ӕмӕ мӕ-ма-иу Уым дӕр ма мӕхи куыддӕр хъуыды кодтон мауыл дӕр, фӕлӕ уӕддӕр мыл ахуыргӕнӕджы дӕсныйад фӕтыхджындӕр и. Ма дӕ ахуырдзаутӕй ничи аздис юридикон факультетмӕ? Куыннӕ. Ирмӕ уый тыххӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын Галуаты Агуыбе, не скъолайы рауагъдонтӕй Мӕскуыйы фӕци каст, скъола дӕр сырх майдани, ой, сызгъӕрин майданимӕ фӕцис. Ахӕм зӕрдӕргъӕвд лӕппу уыдис алырдӕм дӕр, ирон, иронмӕ дӕр, иннӕ предметтӕ дӕр. Суанг ма архайдта умники и умницы дӕр, мӕ уым дӕр уӕлахиздзау сси. Мӕ ахӕм зӕрдӕргъӕвд лӕппумӕ зондджын уыдис мӕ йын. Иу хатт цыдӕр конкурсмӕ ныффыста ӕмдзӕвгӕ, мӕ мӕм ӕй ӕрбахаста. Конкурс нӕма уыди. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕркастам ма йӕм. Мӕ йӕм ӕркастам мӕ ер, ӕвӕццӕгӕн, фарӕстӕм къласы уыди. Мӕ зӕгъын, ер кӕм равдисон, сывӕллон бафыдӕбон кодта. Мӕ уалынмӕ центр Нарт конкурс расидтысты, мӕ уырдӕм арвыстон. Мӕ йын бынат нӕ радтой, кӕцӕйдӕр, дам, ӕй рафыстай. Мӕ сывӕллон мӕ рцыдис мӕ мын афтӕ бакодта, Ранита Петровна, уыйадыл, дам, ме сфӕлдыстадон куыст фӕци. Ӕмӕ ссыдтӕн мӕ сын афтӕ зӕгъын, мӕ алы конкурс та архайӕг уыди, зӕгъын, ацы лӕппуйы нӕ зонын, цӕмӕ зӕгъын мын ӕй бафхӕрдтат. Сывӕллон зӕрдӕргъӕвд куы нӕ кӕна, уӕд цӕгӕйдӕр йӕ ныфс сӕтгӕ кӕны. Фӕцис Мӕскуыйы, абон кусы адвокатӕй, кусы тынг хорз. Чи зоны ма Мӕскуыйы дӕр нӕм бирӕтӕ фӕкӕсынц, уый тыххӕй ма махӕн нӕ телеканал Мӕскуыйы та афтӕ мын загъта, арӕх семӕ фӕдзурын, абон онг дӕр мын семӕ ис, мӕ Мӕскуыйы дам нӕ баззайдзӕн, ахуыр дам уым фӕуыдзӕн, фӕлӕ дам уӕддӕр мӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ сыздӕхдзынӕн. Ӕцӕгӕй дӕр нӕхимӕ Дзӕуджыхъӕуы кусы. Бузныг уын. Сусӕггаг никӕмӕн у, мах не ппӕт дӕр кӕй стӕм сабидугӕй, не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм нӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг урокмӕ, нӕ фыццаг ӕнӕуӕндон къахдзӕф зонындзинӕдты суадонмӕ, нӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы ӕмӕ нӕ уый фӕстӕ дӕр царды уӕрӕх фӕндагмӕ чи цӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджыты нӕмттӕ, сӕ сурӕттӕ. Зӕрдӕхӕларӕй сӕ ӕрымысынц национ телекомпани Осетия Ирыстоны кусджытӕ дӕр ӕмӕ сарӕзтам мӕнӕ ахӕм видеоӕрмӕг нӕ кусджытӕ ӕмӕ сӕ уарзондӕр ахуыргӕнджытӕ. Най у Юлия Волкова йӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Къутӕрты Аида фысттӕ мӕм ӕвзӕр зынынц, фӕлӕ уӕддӕр телевизормӕ кӕсджытӕ ӕвӕццӕгӕн уынынц сӕхӕдӕг дӕр. Люда Гуыбаты йӕ ахуыргӕнӕгимӕ, уый та мӕхӕдӕг. Сидахъаты Клара Степаны чызгимӕ. Ӕлборты Алиса йӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Уый та у нӕ оператор Козаты Заур. Заур бирӕ фӕдзырдта ахуыргӕнӕджы тыххӕй куыд бирӕ зонындзинӕдтӕ радта. Уый та у Тменаты Азӕмӕт, продюсер Къӕбулты Ирина. Ой, ахуыргӕнӕгимӕ уый дӕр кӕцыдӕр рӕстӕг ӕртынстӕм скъолайы ахуыр кодта мӕнмӕ гӕсгӕ. Залаты Залина, нӕ режиссер. Уый та нӕ иннӕ продюсер Хетӕг Цыбырты. Хъыгагӕн, куыддӕр сӕ афтӕ монтаж кодтам, тагъд-тагъдӕй аздысты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, социалон хызӕгтӕм сӕ рахӕцдзыстӕм, цӕмӕй куыдӕй фӕзӕгъынц, не ппӕт дӕр сабидугӕй не стӕм, не ппӕт дӕр ахуыргӕнджытӕ ахуыр кодтой, тыххӕй ма сымахӕн уӕ дӕсныйад у дӕсныйӕдты сӕргъ. Нӕдӕр дохтыр не суыдзынӕ, нӕдӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕг не суыдзынӕ, зонындзинӕдтӕ дӕм куы нӕ уа, уӕд. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бирӕ азты ма лӕггад кӕнат ӕмӕ абон уӕм цы ахуырдзаутӕ ис, уыдонӕй уӕм ноджы хуыздӕртӕ куыд цӕуой ӕмӕ сӕрбӕрзонд куыд уат, уӕ дӕсныйадӕй куыд никуы фӕфӕсмон кӕнат. Мӕ ма уын иу хатт кӕнӕм бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Бузныг. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Ныртӕккӕ та рахиздзыстӕм рекламмӕ ӕмӕ та нӕм дарддӕр дӕр уыдзӕн цымыдисаг фембӕлд. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ахуыргӕнӕджы номыл бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ рахиздзысты форум Горянка-мӕ. Фондз боны дӕргъы Цъӕйкомы фембӕлдзысты Цӕгат Кавказы регионты этнокультурон сфӕлдыстадон къордтӕ. Ахӕм мадзал арӕзт цӕуы республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры ӕмӕ нӕ республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Абон махӕн нӕ студийы уазӕг у ацы форумы амидингӕнӕг Касаты Аслӕнбег ӕмӕ де зӕр хорз, Аслӕнбег. Изӕры хорзӕх. Ахӕм бирӕвӕрсыг куыст кӕныс, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт фыццаг дын хъуамӕ ӕз дӕр раарфӕ кӕнон, тыххӕй мӕ ахуырадмӕ бар дарыс, абон у ахуыргӕнджыты бон. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ темӕмӕ нӕ ӕрбарӕхстӕн, уӕдмӕ дын фадат ис ӕрымысын дӕ уарзондӕр ахуыргӕнджыты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ Уӕрӕсейы мидӕг ис ӕртӕ стыр-стыр бӕрӕгбоны Фыдыбӕстӕйы Уӕлахизы бон, ахуыргӕнӕджы бон ӕмӕ дохтыры бон, уӕд ӕппындӕр ницӕмӕй фӕрӕдидзынӕн. Уыдон сты кадджын бӕрӕгбонтӕ, иннӕтӕ та сты бӕрӕгбонтӕ. Ӕмӕ Ахуыргӕнӕг чи у, ном алчидӕр хӕссы, дохтыр ном хӕссын дӕр ӕнцон у, ахуыргӕнӕджы ном хӕссын дӕр ӕнцон у, фӕлӕ адӕймаджы мӕрдтӕй чи здахы, сывӕллонӕй лӕг чи кӕны, йӕ уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ сӕйраджы бузныг та мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕуы. Фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн чи ма ахуыр кодта, Гӕджынаты Таняйы райдай ӕмӕ ёрдыгӕй мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Милдзыхты Маринӕ Йонг. Уе ппӕтӕн дӕр цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Куыд уынут, афтӕмӕй дохтыр дӕ дохтыр дзы нӕ рауадис, фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны тынг архайы, цӕмӕй алыхуызон куыст цӕуа ӕмӕ уыцы куыстытӕй иу у, мӕнӕ ныртӕккӕ цы форумы кой кӕнӕм, уый. Бӕлвырддӕр ма нын радзур Горянка. Гъер ацы форум скӕныны хъуыды ӕрцыдис ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры разамындмӕ. Уый та уыдис нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдары нысан. Ома скӕнын хъӕуы мадзал, кӕцы сбӕтдзӕнис айдагъ Ирыстоны фӕсивӕды нӕ, фӕлӕ Кавказы цы фӕсивӕд ис, уыдон. Уымӕн ӕмӕ кӕд абон мах афтӕ зӕгъӕм ӕмӕ алы республикӕ дӕр хъуамӕ куса, цӕмӕй фӕсивӕд кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарой, кӕрӕдзийы зоной, уӕд ыл дзурынӕй дарддӕр кусын дӕр хъӕуы. Ӕмӕ нын цы хӕс сӕвӕрдтой, уыцы хӕсыл бакуыстам, ӕмӕ Хуыцауӕн табу нӕ къухы бафтыдис, ӕмӕ мын йе фарӕстӕм нымӕцӕй ӕртындӕсӕм мӕй уыцы мадзал цӕудзӕнис Цъӕйы комы. Мадзал хуымӕтӕг мадзал нӕу, бирӕ кусын дзы хъуыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Бирӕ. Бирӕ уым ахӕцын хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сметӕй райдай ныффыссынӕй, уым дӕлӕ суанг спичкӕйы судзины онг дӕр дзы фыссын хъуыдис, цӕмӕй йӕ фыццаг ам сфидар кӕной, фӕстӕ йӕ федералон къамис снысан кӕна, фӕстӕ Уӕрӕсе. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма Ирӕй араздзыстӕм. Йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд кӕрӕдзийы базоной, йе рдзы уыдзӕнис ахӕм направленитӕ националон кафт, националон зард, ну, адӕмон зарӕг, адӕмон инструментыл цагъд ӕмӕ алы адӕмыхатт дӕр чи ссӕуа, уыдон хъуамӕ равдисой сӕ адӕмы хӕринӕгтӕ ӕмӕ нӕ национ хӕринӕгтӕ чи сты, уыдонӕй цыппар хуызы. Ӕмӕ сӕ куыд кӕндзысты Цъӕйгомы? Уыдзӕн фадӕттӕ? Уыдзӕн дзы алы фадат дӕр. Уыдзӕн саразӕм ӕй Цъӕйы альплагерцейы, зӕгъгӕ, ёй бындурыл. Ӕмӕ фыццаг бон ӕрфарӕстӕм уыдзӕнис, ну, уынӕ Байгом ӕй кӕндзыстут? Байгом ӕй кӕндзыстӕм. Ёрдӕм хуынд сты, ссӕудзы зӕрдӕ бавӕрдтой национ хъуыддӕгты фӕдыл министрад, фӕсивӕды комитеты разамынд ӕмӕ нӕ парламенты комкоммӕ культурӕмӕ цы комитет дары, уый Джиоты Георгийы комитет, уыдон ӕртӕ дӕр сты мӕнӕ профильнитӕ кӕй хонынц, уыдон, ӕмӕ ма хуынд адӕм кӕй ӕрбахонӕм, уыдон. Нымӕцтӕй та цас уыдзысты? Бацӕудзысты Цъӕйгомы ӕппӕт регионтӕй куы ссӕуой? Фондз бон дӕргъы уыдзысты алы регионы дӕр ӕхсӕз адӕймаджы. Дыууӕ дзы кафгӕ кӕндзысты, дыууӕ хӕринаг кӕндзысты, фӕйнӕ иу та иу цӕгъдгӕ, иннӕ та заргӕ. Сольнӕтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ныридӕгӕн уал заявкӕтӕ дӕр балӕвӕрдтой фондз регионӕй, иннӕтӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иу регион дзы цӕмӕдӕр гӕсгӕ не ссӕудзӕнис, нӕ сӕ бафӕндыдис. Фӕлӕ фӕндтӕ Хуыцаумӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ не вдӕлд, ницы кӕны. Алы къорд дыккаг бон, кусӕн бонтӕй сӕ фыццаг уыдзӕнис афтӕ райсомӕй экскурси уымӕн уазджытӕн равдисын хъӕуы, цы бӕсты цы комы сты, уый. Куыд фӕзӕгъынц, Кавказ цӕрджытӕй мах хӕхтӕй ницы бадис кӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр истори истори у. Ком ис канат, ком ис ӕндӕр историон цаутӕ, зӕгъӕм, дардӕй сын рекомы тыххӕй радзурдзыстӕм, чызджыты дзуары тыххӕй, ну, уым цы дзырдтӕ, уыдон тыххӕй. Чи зоны, ма сӕ чидӕр цымыдис уа, ногдзинӕдтӕ базоной. Уый фӕстӕ уырдыгӕй куы рцӕуой, уӕд та уыдзӕнис конкурсы хай. Мӕ дыууӕ регионы, ӕртӕ регионы иу бон архайдзысты, иннӕ ӕртӕ регионы дыккаг бон, ӕмӕ ма дзы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, десертӕн баззайдзӕнис Ирыстон. Загътой мын, цӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй дӕр уа хицӕн делегаци, фӕлӕ уый мӕн мӕхи нӕ бафӕндыдис, уымӕн ӕмӕ хицӕн делегаци куы уыдаид Хуссар Ирыстонӕй, уӕд афтӕ кӕд зӕгъӕм, мӕнӕ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ стӕм, уӕд хъуамӕ иу бӕрӕгбон дыууӕ дихы ма кӕна, стӕй хо ӕмӕ ӕфсымӕрӕй кӕд иу ныййарӕг ис, уӕд хъуамӕ уым мацы дих кӕна, уымӕн ӕмӕ нӕ ӕртӕ кӕрдзын дӕр иу сты, нӕ дзыкка дӕр иу у, ӕмӕ дзы нӕ хъӕуы иу адӕм дыууӕ дихы кӕнын, цыфӕнды сызгъӕрин мадзал куы уа, уӕддӕр. Уый да принципиалон. О, уый уыди принципиалон, у нӕ мӕ бафӕндис. Дуне ӕрфӕлдӕхӕд, куыд хъуамӕ уа, ӕз дыууӕ ӕфсымӕры куы ӕмӕ куыд мӕ хъуамӕ дих Дуне цӕрӕд, фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, аргъ та сын чи кӕндзӕнис? Аргъ сын кӕндзысты ӕркӕс лады комкоммӕ уыди ахӕм хъуыды дӕр, ома мӕнӕ аргъгӕнджытӕ, фӕлӕ мадзал ахӕм нӕу, цӕмӕй дзы мӕнӕ чидӕр фыццаг бынат ӕрцахса, чидӕр дыккаг бынат, уымӕн ӕмӕ нӕй абарӕн ирон ӕртӕ чъирийы кӕсгон хытчынтимӕ, нӕй абарӕн, зӕгъӕм, дагестайнаг хинкъал ирон, зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕбынтимӕ. Алы адӕмӕн дӕр йӕ хӕринаг уый сызгъӕрин у. Мӕ дзы хуыздӕр хицӕн куыд кӕрдзыны хуыздӕр чи скӕна, уӕд конкурс. Фӕлӕ ам та фарстатӕ сӕм чи дӕтдзӕнис, сӕ куыстмӕ сын чи кӕсдзӕнис, куыд растдӕр у, хуыздӕрӕй чи ралӕвӕрдта. Ир хӕринаг кӕныны фарстайы фӕхуыдтам орнаменто, орнаменттӕ, йӕхӕдӕг орнаменттӕ дӕр хуыйы, нывдӕр сӕ кӕны, стӕй хӕринаг кӕныны дӕсниадыл дӕр ахуыр кодтам, йӕ зоны хуымӕтӕг адӕймаг Дзӕрӕхохты Людӕйы. Нӕ бон уыди фӕхонын, мӕнӕ ахуыр чи скодта, ахӕмы. Фӕлӕ уый ахуыр чи скодта, ахӕм у. Уымӕн йӕ къухы дӕр ӕндӕр хуызон у. Ай та у хуымӕтӕг адӕймагмӕ хуымӕтӕг адӕймаг хуымӕтӕг фарст. Ер мӕнӕ национ инструментыл чи цӕгъда, йом та баулӕфын йеддӕмӕ ницы хъуыди, ской йын кодтон Дзуццаты Сосланӕн, ӕмӕ мын афтӕ ӕз уым дӕн. Ӕз уым дӕн. Фӕлӕуу-ма, Дзуццаты Сослан профессионал у, уӕд ам дӕр хуымӕтӕг адӕймаг у фӕдзырдтаиккат. Дзуццаты Сослан профессионал у, фӕлӕ хуымӕтӕг фӕндырӕй чи цагъта, мӕнӕ фыдӕлтыккон сӕгъ, зӕгъӕм, Реуазты Симӕйы хуызӕн чи уыдис, ахӕм, уыдон ахӕмтӕ нал и. Йӕ рабон цы фӕндырдзӕгъдсӕдон иууылдӕр сты мӕнӕ академическийтӕ кӕй хонынц, се ппӕт дӕр сты, зӕгъӕм, Гӕздӕнты Булаты рауагъдонтӕ. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты ахуыргонд. Фӕлӕ Гӕздӕнты Булаты фӕстӕ фыццаг номыр у Ды кӕсыс, ахуырад чи райста, ахӕмы, фӕлӕ хъӕуты куы ис хуымӕтӕг, мӕнӕ хӕдахуыр, зӕгъгӕ, чи у, ахӕмы. Ӕмӕ ӕмбарын дӕ, цӕй кой кӕныс, хӕдахуыртӕ дзы ис, фӕлӕ ныридӕгӕн национ цагъд чи ӕвдиса, уый йӕ ӕвдисдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр ахуыр кодтам, афтӕмӕй сӕ къордтӕ-къордтӕ рарвыстой. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй рахатон, ӕз ницы йын ӕмбарын. Фӕлӕ адӕймаг рахатдзӕнис, кӕмдӕр нотӕтӕм гӕсгӕ ахуыр кодта, ӕви ӕцӕгӕйдӕр йӕхӕдӕг ну, бабайӕ, нанайӕ кӕмӕйдӕр базыдта. Ӕр зарды та нын чи сӕм хъусдзӕн, уыдон иу Зӕнджиаты Мӕдинӕ, иннӕ та ӕрыгон зарӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Инал. Инал. Йӕ уыцы цыппар адӕймаджы фарстатӕ дӕр дӕтдзысты, кӕронбӕттӕн зынаргъ дӕр скӕндзысты ӕмӕ цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ дӕр скӕндзысты. Ӕркӕй ранымадтай, уыдонмӕ гӕсгӕ мах балхӕндзыстӕм нӕ уазджыты зӕрдӕтӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ цыппӕрӕймаг бон ӕркӕс ирон бон, ирон бӕрӕгбонӕй схуыдтам. Ӕмӕ уый та уый дӕр нӕ ӕмткон хъуыды уыдис, цӕмӕй ирӕттӕ кӕд уаз фысымтӕ сты ӕмӕ хъуамӕ афтӕ сымбӕлӕм нӕ уазджытыл, цӕмӕй мын ирон бӕрӕгбон бахауой. Фӕлӕ ма уый хыгъд иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ фарӕстӕм май уыдзӕнис ӕххӕст кӕны 80 азы битва за Кавказ Кавказы тохыл 80 азы ӕмӕ йӕ уыцы мадзалы ивгъуыд чи ферох кӕна, уымӕн фидӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, уым Цъӕйы комӕй хӕстӕй чи нӕуал сызӕхтис, уыдонӕн ис обелиск, ӕмӕ йӕ уыцы обелискы цур сӕвӕрдзыстӕм дидинджытӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хӕсты чи архайдта ӕмӕ уӕлахиз чи рхаста, уый Кавказ уа ӕмӕ дӕлӕ ӕндӕр кӕмдӕр уа, уӕддӕр уый у уӕлахиздзау ӕмӕ возложение скӕндзыстӕм, уый фӕстӕ райдайдзӕн бӕрӕгбон. Ӕмӕ бахатыр кӕнӕд, ӕмӕ йӕ нӕ уазджытӕ чи сты, уыдон нӕ зондзысты, цы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕнис, уый. Хуымӕтӕг цыд фӕцӕй кӕндзысты ӕмӕ сыл амбӕлдзысты адӕм. Ӕнӕ кӕрдзынтӕй, ӕнӕ ницӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ уарзын, адӕмы размӕ ӕртӕ кӕрдзыны куы радавынц, уӕд ӕртӕ кӕрдзыны сты кувынмӕ. Фӕлӕ сӕ абон хъыгаджы кӕй размӕ нӕ раскъӕфынц, уый ахӕм нал баззад мӕ сӕ хъазинаг скодтой. Ам та сӕ ӕрбахондзысты, о, ӕрбахондзысты, суазӕг сӕ кӕндзысты мӕ сын фыс аргӕвдзысты сӕхи цур. Мӕ мӕнӕ фендзысты куыд уазджытыл куыд ӕмбӕлынц, ирон адӕммӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сыл амбӕлдзысты, дзы цы рауайдзӕн, уый та. Бӕгӕны дӕр сфыцдзыстут? Бӕгӕны дӕр дзы сфыцдзысты, йом йӕ бынаты дзыкка дӕр дзы кӕндзысты, цӕхдон, чъиритӕ, дзидза. Фондз боны фесты, зӕгъӕм, нӕ? Ууыл форум фӕцис ӕви дарддӕр цӕуы? Форум фондзӕйфӕндзӕймаг бон суӕлахиз. Ома Ирыстоны фӕцис ӕмӕ ӕндӕр республикӕмӕ ӕндӕр республикӕмӕ нахиздзӕнис. Хъыгагӕн, нахиздзӕн уый тыххӕй та хъӕуы нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ ацы форум ацы аз цы хатдзӕгтӕ уа, цы къамтӕ, куыд ацӕуа, уый бындурыл, цӕмӕй йӕ фидӕны бадӕттӕм. ӕндӕр уӕрӕхдӕр конкурстӕм, уӕрӕсейаг конкурстӕм, цӕмӕй апарахат уа. Ӕмӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, уый хорз хъуыды, ууыл хъуыды дӕр нӕ кодтон, цӕмӕй иу аз иу регионы уа, иннӕ аз иннӕ регионы уа. Ӕмӕ йеуӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕгӕйдӕр дзы рауайдзӕнис этнокультурон форум, кӕцы бӕтдзӕнис фӕсивӕды. Мӕ йӕ хорздзинады мидӕг ис, ӕмӕ 35 азӕй уӕлдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн дзы сӕ бон куыд конкурсант, афтӕ архайын нӕу. 35 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Мӕ уд фыдындтӕ та сфӕуой. Куыд кӕнӕм мах хуызӕттӕ? Фӕрсырдыгӕй лӕууӕнт, ма сӕм кӕсӕнт, ма сӕ цӕттӕ кӕной, ӕмӕ Табуафси сахон. Хорз дӕ. Бузныг. Ну, загътай, мӕнӕ мӕ хъуыды дӕр нӕ уыд, кӕд ма уый уынаффӕ хъӕуа, уӕд мӕм-иу фӕдзурут. Ӕнӕмӕнг фарс фӕлӕудзӕн. Дыууадӕсӕм. Ергой мӕ фӕнди зӕгъын, алкӕй бон у уыцы форуммӕ ӕрбацӕуын? О, уыцы форуммӕ ӕрбацӕуын у алкӕй бон дӕр, алы бон дӕр дзы дӕсӕмы иуӕндӕсӕммӕ, дыууадӕсӕмы уыдзысты цыппар сахатӕй ӕвдӕм сахаты рдӕгмӕ конкурсы хай ӕмӕ йӕ уырдӕм кӕй фӕнда, уыдонӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у. Ома, сӕрмагондӕй машинӕ нӕ уыдзӕни, зӕгъӕм, нӕ уыдзӕн, нӕ, йӕхӕдӕг. Кӕй фӕнда, уый ӕрбацӕуӕд, уым уый тыххӕй равзӕрстам, ӕмӕ цъӕййаг дӕн уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ дзы турист бирӕ и. Ӕмӕ цӕмӕй уазджытӕ феной, Ирыстоны цавӕр мадзалтӕ цӕуы, уый, стӕй сӕйраг бон хонын дыууадӕсӕмы. Ома, мӕнӕ гъер туристтимӕ чи кусы, уыдонмӕ дӕ бон у фӕсидын, мӕ сын зӕгъын, раласут уӕ туристты. Кӕцы бон? Дыууадӕсӕмы сӕ раласӕнт сӕ туристты ӕмӕ фендзысты ирон бӕрӕгбон, ирон хъӕуы цы хуызы ӕмӕ цы мадзалӕй фӕцӕуы, уый. Стыр бузныг дын, Аслӕнбег. Иу хатт ма дын зӕгъын бузныг, уый цӕгӕй дӕр арфӕйаг хъуыддаг у, уый тыххӕй ӕмӕ сымах бӕттут ӕмӕ зон нацтӕ дӕр бӕттут, стӕй нӕ рох кӕнут нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕм ӕмӕ уымӕй дарддӕр сӕ зонгӕ кӕнут иннӕ нацтӕн дӕр. Ӕмӕ дын уый фӕдыл стыр бузныг, бӕрӕгбон арфӕ дӕр дӕ уӕд. Абон ма у уголовон хъуыддӕгты чи кусы, уыдоны бон дӕр ма уыдонӕн дӕр раарфӕ кӕнӕм. Уым кусӕнт. Афтӕмӕй махӕн Хус ма кӕй бахъӕуӕд. Афтӕмӕй махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Иу хатт ма нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕн арфӕ кӕнӕм, уӕ фӕрныг хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ уӕнт. Ацы царды мын Аслӕнбег дӕуӕй фехъуыстон фыццаг уыцы ныхасмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, адӕмы фарнӕй хуыздӕр ницы ис, ницы ис, ӕмӕ адӕмы фарнӕй хайджын ут, уӕ кӕстӕртӕ уын уӕ ном куыд хъуыды кӕной нӕ зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, ахӕм амонд уӕ уӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ.